Tabudent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini akken nwulef, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9 ḥaca ma neɛya, nuɣal-d i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi, surtout ɣef rrbeḥ i terbeḥ la JSK iḍelli zdat Biskra, di Biskra, yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Sarr di dqiqa tis 83, yesferḥen aṭas imferrǧen n la JSK. Iḍelli nseyya nefteḥ le Viber bac ad d-ssiwlem, llan wid i d-issawlen, llan wid ur ssawḍen ara ad d-ssiwlen. Sawlen-aɣ-id mbeɛd dayen tfuk l'émission, donc ass-akini tzemrem ad d-ssiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef temlilit-akini. Nekkni ad d-nefk kan une petite analyse akkagi amek i teḍra, u diɣen ad d-nawi revue de presse d acu i d-yenna ladɣa Ɛebdelḥeq Ben Cixa, mbeɛd mi tfuk temlilit, yewwi-d sin wawalen, yeɛni yekkunsunṭra ɣef sin wawalen ɣef temlilit-akini, ad ten-id-nawi, ad d-nefk même un extrait akka ad t-id-twalim, i d-yeffɣen deg uǧurnan, aɣmis Compétition. Donc, voilà, tzemrem ad d-tessiwlem akka ciṭuḥ, ǧǧut-aɣ kan ad d-nfak amek i nwala timlilit-akini, umbeɛd kunwi ad d-tinim ṛṛay-nwen diɣen. Nekkni iḍelli, c'est vrai, imi nwala aḥric amezwaru n temlilit, nwala d amdegger di tlemmast, d'ailleurs, ssawḍeɣ fkiɣ-awen-id un exemple, nniɣ-awen di tlemmast, tḍerru am zzerẓur, ad iruḥ ubalun, ad azzlen akk ɣur-s, am wakken i zzerẓur, mi ara ten-tewwet tnila, ad ddaklen ar yiwen umkan. Netta diɣen, dinna c'est une tactique i le milieu, mbeɛd yenna-t-id Ben Cixa, yenna-d belli bɣiɣ ad paralysiɣ le milieu deg uḥric amezwaru. Umbeɛd, c'est vrai, ayen yessaweḍ Lmerɣub-is dinna, tfuk, donc, ifuk uḥric amezwaru ulac ar ulac, gar snat trebbuyaɛ. Umbeɛd deg uḥric wis sin, tetteddu presque akkenni. D acu, aṭas les supporters tqellqen imi walan yir lɛeb akkenni, ulac, y a les ratages, Boualia yettraṭi daymen s uqerruy, ad yaweḍ ar umkan anda iwet s uqerruy, yekkat abalun s nnig la transversale bezzaf, ilaq ad t-yekkat cwiya ar d akessar bac ad d-yawi iswiyen, ulac. Donc, voilà, i taggara n temlilit i d-iban kullec, iban-d belli, iban-d imyuraren ilaqen i terbaɛt n la JSK, u diɣen iban-d l'efficacité i d-yeḍran tactique dinna. Nwala Boualia yejbed iman-is ar d akessar, yettawi-d yid-s les défenseurs n terbaɛt n Biskra. Donc, yettmobilizi les joueurs ar tama-s ar daki bac ad yeǧǧ aḥric ar d asawen i terbaɛt, i yimeddukal-is, ladɣa Axrib akked Berkan imi d-kecmen. Kecmen-d sin imyuraren akkenni, ḥerrken taswiɛt akken yettlaqa. Ḥerrken-tt s tazzla-nsen, ils sont frais, imir i d-kecmen, ɛla kulli ḥal, u yeɛni ssnen d acu ara xedmen leqdic-nsen. D ayen i yessawḍen deg uḥerrek-nni, tuɣal la défense n Biskra tuɣal ar deffir, umbeɛd mi ara tuɣal ar deffir, c'est l'occasion bac ad d-tawiḍ, ad txedmeḍ forcing, u ad d-tawiḍ, wwet, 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 yiwen ubrid, fer, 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 d uleqrar ad d-tefferfer. D ayen i yeḍran, umbeɛd Sarr yewwi-d yiwen yiswi icebḥen s waṭas, i d-yettbegginen belli Sarr quand même d amyurar lɛali, imi d-yewwi akkenni ltir-ines berra les 18 mètres, ikadri-as bien le tir, yewwi-d iswi, d ayen i yeǧǧan, donc, terbeḥ-d la JSK yiwen yiswi ɣer ulac din, d ayen yessferḥen, bien sûr, tarbaɛt n la JSK akken ma tella, am les dirigeants, am le staff technique, am les joueurs, ferḥen akkit, les fans, bien sûr, imferrǧen, aṭas n wid i d-isawlen même deg uzal ass-akini, Donc, ḍemɛeɣ ma bɣan ad d-awin awal, c'est le moment, lweqt-agi ara d-tessiwlem s ttawil n Viber, normalement yefteḥ le Viber, normalement yefteḥ, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef temlilit-akini. Donc, voilà d acu nekki i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer, amek i s-qqaren, ɣer wayen d-yenna Ben Chixa, l'essentiel kan n wayen d-yenna, xaṭer ur d-yenna ara grand chose. Tamezwarut, Ben Chixa akka tettwalim dagini, yenna-d belli ad hduɣ akkit, donc, rrbeḥ n temlilit-akini i tmurt n Leqbayel merra, akka i t-id-yenna, donc, Ben Chixa. U diɣenni, sin ɣer-s, yenna-d nekkini la stratégie-inu, verrouiller le milieu, ur ttaǧǧaɣ ara l'équipe adverse bac ad tdévelopper le jeu-ines, itgi, bien sûr, tezmer, mbeɛd ma tdévelopper le jeu-ines, tezmer ad terbeḥ. Ɣef wayakini, donc, yverrouille. Umbeɛd, yewwi-d awal surtout ɣef wayen t-yeɛnan netta, axaṭer kulci immobilisé fell-as, yewwi-d awal ɣef yiman-is, yenna-d belli iban akken belli ussan-agi iɛeddan yettɛic yiwet lḥala anda mi ahat ad yettixer d netta, neɣ ad démissionner, neɣ ad t-stixren, lḥala ideg yella d ṣṣeḥ, n'est pas clair. Mbeɛd, bien sûr, lexsarat i d-yeḍran. Donc, voilà d acu i d-yenna. Yenna-d ur ugadeɣ ara ad ay-kksen. Sɛiɣ 60 iseggasen di leɛmer-iw, sɛiɣ 50 iseggasen d'expérience i le terrain. Yenna-d ur zmireɣ ara ad agadeɣ ad ay-stixren. Yenna-d la carrière-inu akked wayen xedmeɣ heddren fell-i. Yenna-d d ṣṣeḥ, amer nexṣer ass-akini, tigi imahat ad démissionniɣ, neɣ imahat ad ay-stixren. Yenna-d ya meɛna ur ugadeɣ ara ula d yiwet deg-sent. Donc, ur yugad ara ad as-stixren. Donc, voilà. Mais malheureusement, d waki d lḥal, l'entraîneur. Tura lmatch n l'USB iɛedda, yetteddu-d wayeḍ, nḍel fettus. Qqaren nḍel fettus, yali-d qejjar. Ma ifuk temsalt n l'USB s kra, ad tetteddu-d temlilit n l'USMA. Aṭas n wid yeqqaren, nnan-ak, imahat l'USMA d takini ad taɛer. Ad balak kan uqbel ad fakeɣ, balak ad d-nawi yiwen wawal diɣenni i d-wwin kra les supporters di les réseaux, surtout di la page officielle n la JSK. Sélectionniɣ-d yiwen le texte, ixdem-it-id yiwen donc, di la page n JSK, juste mi tfuk temlilit, hata d acu i d-yenna. Yenna-d Ben Chixa, nekkni nettqadar-ik, ur nesɛi ara ula ciṭuḥ n ccek belli tẓewreḍ, meɛna ilaq ad tḥebseḍ, ur s-tleɛɛbeḍ ara, imyuraren ur d-yettaken walu deg unnar, même si d keččini i ten-id-yewwin. Yenna-d, yerna-yas Sifax Bugraw akini, yenna-yas tesɛiḍ imyuraren nniḍen sur le banc, ils l'ont prouvé à maintes reprises, donc beggnen-d belli zemren ad uraren xir n wikini i d-tawiḍ. Hata d acu i d-yenna, donc, Sifax Bugraw, sélectionniɣ-d le texte akini, lḥaqiqa d wagi d-qqaren akk, aṭas i t-id-yeqqaren, qqaren-d Ben Chixa, akken s-fkan carte blanche bac ad d-irekruti, recruti des joueurs, yewwi-d aṭas les joueurs d netta i ten-id-irekruti, imi ten-id-yewwi, ça veut dire xeyr-iten, yeẓra-ten, ssnen ad leɛben, yesselɛab-iten. Aṭas n wid i k-yeqqaren ur ilaq ara ad yexdem akka, llan les joueurs nniḍen, ad sen-yefk ula d wiyiḍ lḥeqq-nsen bac ad uqmen, xas acḥal d abrid yenna-d belli nekkini fkiɣ l'occasion akk imyuraren, 26 imyuraren, fkiɣ-asen l'occasion bac ad uraren, d acu, voilà. Donc, yella le problème akini. Est-ce que ad yessurar imyurar i d-yewwi netta, neɣ ad yessurar imyuraren nniḍen? Wagi d aɣbel nniḍen ideg yeḥṣel deg-s imahat Ben Cixa. Axaṭer llan imyuraren nniḍen, twalam Xrib, twalam Berkan, donc, wikini, Ɛemric, llan wiyiḍ, bien sûr, zemren imahat ad beddlen udem i temliliyin ma yefka-yasen l'occasion. Dɣa ma nuɣal-d ɣef Axrib akked Berkan, llan wid yeqqaren ilaq ad d-kecmen d'entrée. Ad d-kecmen kan d'entrée, d nutni ay yuraren, ad d-awin les buts, umbeɛd s'il faut ad ruḥen ad reyḥen, ad ruḥen ad reyḥen. Llan wiyiḍ qqaren non, d la meilleure tactique, d tagi i ixeddem Ben Cixa, anda ad ten-yeǧǧ la deuxième mi-temps, à 70, 65, 70 minutes, ad ten-id-yessekcem. Dɣa dinna ad ḥerrken mliḥ tamacint n la JSK, u ad rebḥen timlilit, kul yiwen la tactique-ines. Wa yeqqar-ak ilaq dès le départ, wa yeqqar-ak umbeɛd. Inwet-d kunwi d acu i twalam, ma tebɣam ad d-tessiwlem, akkagi, s Viber atan yefteḥ, tzemrem ad d-tessiwlem akka tura. Cbiṭ Rebbi, ttwaliɣ ɛla kulli ḥal, aṭas deg-wen i d-ikecmen yid-neɣ. Aql-aken tura akkagi 70 yid-wen, Allah ibarek. Inwet-d, inwet-d, ur tettut ara xedmut-aɣ j'aime, la moindre des choses, au moins j'aime ilaq ad txedmem. Wala jusqu'à présent, ulac ula d yiwen i ddwa lɛaḍim ur d-yexdim ara j'aime. D acu-t lmeɛna-yagi, acu ken-yuɣen? Donc, ttwaliɣ dihna, ur ẓriɣ ma d Ɛli neɣ anwa, yenna-d azul a dda, sya d fella imurar, Axrib, Ɛemric d Berkan, ilaq ad kecmen di tazwara. Hatan wakken yenna-d le point de vue-ines, yenna-ak di tazwara. Donc, neɣ meqqar, mi ara yebdu weḥric wis sin, ad kecmen. Donc, imurar-agi uklalen amkan-nsen, mebla mzeyya n yiwen. Akka i t-id-yenna, cbiṭ Rebbi d Ɛli. Yekteb-it-id s tifinaɣ, ttuɣ tifinaɣ, Ɛli yessefhem-iyi-d d acu-t. Voilà. Zaki Rox yenna-d bonsoir a Dda Muḥ, bonsoir, bonsoir à tout le monde, bien sûr. Axrib, Ɛemric d Berkan ilaq ad uraren ugar n ukud lweqt. Ben Cixa yettɛeṭṭil aṭas wakken ad ibeddel imyurar. Voilà, avec tout le respect que j'ai pour monsieur Ben Chixa, la JSK est au-dessus des destins des personnes, bien sûr, d awal lɛali. Voilà, d acu i d-yenna umeddakel-agi i d-ikecmen yid-neɣ dagini. S-iniɣ tanemmirt-ik, si le point de vue-inek. Voilà. Donc, tura timlilit i d-itteddun, d timlilit gar la JSK akked l'USMA, dagini, deg unnar umenzu, unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, surfet-iyi, mazal ayen le système-nni amenzu n novembre, bqa ɛla xir. Donc, ad d-tili normalement temlilit ass n ssebt, 9 novembre, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Dɣa la journée-akini, la huitième journée, justement, ad wen-tt-id-fkeɣ dagini. Voilà, attan la journée, akken ma tella, la huitième journée. Ass n lexmis ad turar Lmuludya Wehran d Sṭif. Ass n lǧemɛa ad turar Cclef akked Lbeyyeḍ. Ass n lǧemɛa dima ad turar Paradou akked Xancla. CSC akked Uqbu, Aqbu, malheureusement, i ixesren sin iswiyen ar yiwen deg unnar n Bgayet, ilmend n wass wis sebɛa, Tirɣuɣa. Ass n ssebt ad d-ilint tlata temliliyin, JSK, USMA, Lmuludya n Lezzayer akked Biskra, Mustɣanem akked CRB. Ass n lḥedd ad urarent snat trebbuyaɛ, la JS Saoura akked NC Magra. Voilà, donc, ɣer wanda yessaweḍ lḥal. La huitième journée ad d-tili ass n lexmis, ass n lǧemɛa, ass n ssebt d wass n lḥedd. Sur 4 jours. Sur 4 jours, ur neẓra ma ad tili la VAR neɣ xaṭi, mazal ur d-ffiɣen ara ɛla kulli ḥal les renseignements ɣef les arbitres. Les arbitres, généralement, 48 heures avant, c'est-à-dire ass n lexmis ar wass n lǧemɛa, ad d-fken ismawen-nsen, wara yeddirijin timliliyin. Voilà, donc, tarbaɛt n la JSK akked l'USMA ad urarent dakini deg unnar n Ḥusin At Ḥmed. Surtout, temɣer tuɛar. Donc, ad urarent dakini. Bien sûr, le test i d-itteddun diɣen, c'est le public. Est-ce que ad yeḥḍer le public? Est-ce que ad d-yuɣal le public? Axaṭer tikkelt-agi iɛeddan, contre Xancla, yenqes le public. Yenqes le public. Ar tura ur neẓri acu ɣef yenqes. Est-ce que à cause n terbaɛt n la JSK? Est-ce que à cause n stade? Est-ce que à cause de l'accueil? Est-ce que dayen llan wid yebɣan kan ad walin annar, umbeɛd aseggas mi t-walan dayen ad tebqa ɛla xir? Tura ad d-ibin le test diɣenni, est-ce que ad d-uɣalen le public-nni n wass amezwaru ideg uraren la JSK akked Uqbu? Yeččur le stade mačči d kra, contre Lmuludya diɣen yeččur ur ixuṣṣ ara, contre CSC ur ixuṣṣ ara, mais contre Xancla ixuṣṣ le public. Est-ce que ad d-yuɣal? Ur neẓri ara. Ma yeqqel-d, amek ara yili la réaction-ines. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ma tebɣam ad d-tinim kra ɣef temlilit akini, bien sûr, ɣef akkit timlilit iɛeddan akked temlilit akini i d-itteddun contre l'USMA. D yiwet temlilit, bien sûr, ad teṣɛeb, normalement. Ad teṣɛeb, mais quand même, la JSK, normalement, ad tizmir ad tt-tqabel. Surfet-iyi, ttṣeyyiɣ ad d-qeddmeɣ yiwen le texte publicitaire dakini. Non. Non, mačči wa. Le fond. Le fond. Aywa. D wakini. D wakini, c'est un fond publicitaire kan que bɣiɣ ad t-id-xedmeɣ. Ad t-id-twalim à la fin de l'émission. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ass-akini ur d-yeffiɣ ara grand chose sɣur la JSK. Jusqu'à présent, uqbel ad bduɣ l'émission, ur walaɣ ara kra d ajdid i d-tewwi terbaɛt la JSK, la communication n la JSK. Ma yeffeɣ-d kra, bien sûr, ad nuɣal fell-as. Mazal d isallen kan n temlilit i d-yellan contre, donc, contre Biskra. Donc, ulac, il y a pas grand chose, il y a pas grand chose i d-yellan. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Aql-aɣ yid-wen, ad neqqim ciṭuḥ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, llan wid i d-yeqqaren ad d-nsiwel, ad k-id-nsiwel a Dda Muḥend, atan waqila ruḥen ad ṭṭsen, eh ben, Allah ɣaleb. Allah ɣaleb, yeṭṭal. Ttuɣ awal kan, ilaq ad t-id-nawi, Ass-agi deg uɣmis Compétition, wwin-d awal i d-yenna Weld Ɛli Lhadi ɣef Mbulḥi, ha-t-a d acu i d-yenna. Yenna-d donc, wwin-t-id, yenna-yak: le président Weld Ɛli a fermement démenti toutes les informations faisant état de négociations avec l'ancien gardien Raïs Wahab Mboulhi. Nous n'avons pas négocié avec Mboulhi, il n'y a aucun contact avec lui, a-t-il affirmé lors d'une rencontre de Compétition i d-yewwin akkagi. Nniɣ-as, ur t-id-ssiwḍeɣ, voilà, c'est une source médiatique. Asawaḍ ɣur-wen. Nettkemmil, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ mazal-aɣ, aql-aɣ dagini, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ ouvert. Akka newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-i, tanemmirt i wid ara iwalin l'émission akini, xedmut j'aime, xedmut des commentaires, voilà, aql-aɣ mkul ass ɣef 9 ḥaca ma neɛya, ɣef 9 alamma neɛya, tfehmem d acu i d lmeɛna-s s teqbaylit. Donc, ad ken-ǧǧeɣ, bien sûr, s l'écran publicitaire akken i d-xedmeɣ, anda d-nger tiɣri i lemɛawna n la chaîne-nneɣ, ma tebɣam ad tt-id-tɛiwnem, asawaḍ, dɣa lemɛawna ar ɣur-wen, ttaṣlemt-d yid-neɣ, tesɛam plusieurs formules bac ad d-tɛiwnem, soit par CCP, soit par virement, soit ad tessiwlem, ma truḥem-d ar Tizi Uzzu ad d-nemlil, ad nqeṣṣer. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.